Igihombo ku miryango, ni igihombo ku gihugu, ni ibintu bibabaje cyane. Hariho n'izo mubona zisangukira ngaho. Twabasabye yuko rero icyo kibazo cyotorerwa umuti byihuta kugira ngo abenegihugu bashize amafaranga muri ivyo bikoresho, abo bishoboka bisubizwe, ibidashobora gusubizwa abenegihugu navyo bituma bigurishwa, amafaranga aje mu kigega cy'igihugu. Twaje kandi ku kindi kibazo nyamukuru kigira kabiri kijanye n'abantu bahuye n'isanganya, baba bagize ibyago bakagongwa n'amamodokari n'ivyo bikoresho bitandukanye bigendera mu ibarabara. Twasanze yuko abajejwe ama assurance batavyifatamwo neza cyane, kubera yuko umwenegihugu ahuye n'isanganya, nivyo amategeko aravuga yuko arafise uburenganzira bwo guca agenda kuraba uwo afise ico kigo co gutegekaniriza vyerekeye co gutegekaniriza abenegihugu bijanye n'impanuka, assurance. Ariko twasanze ko abenegihugu benshi ntavyo baba bazi nyene ivyo bigo bikora. Byasaba ko urya yagiraniye amasezerano na assurance yoca agenda akamukurikirana uwo muntu. Twashimye cyane inyifato urongoye ikigo cy'igipolisi cyerekeye urujya n'uruza mu mabarabara, ko yafashe ingingo nziza cyane rwose yuko umuntu yagonze umuntu ategerezwa kumukurikirana mu kurindira yuko ujejwe ikigo cya assurance bafitaniye amasezerano agira icyo abikozeko. Ibyo bintu n'ukuri birakwiye kubandanya bigasasakazwa mu gihugu cyose kugira ngo abenegihugu bahura n'amasanganya akozwe biciye ku mamodokari canke ibindi bigendeshwa vyitegekanirije muri assurance, yuko boce bashumbushwa hakiri kare, cyane cyane bavuzwe vyihuta. Rero ikindi kibazo caciye cavutse naco nyene twashoboye kubashikiriza ni cerekeye ingene tubona amafaranga aja mu kigega ca leta iyo habaye abakora amakosa ajya ku mabarabara atozwa. Ariko baciye baduhumuriza, baratubwira yuko hariho ukuntu bariko barashyiraho ubuhinga bwa none buzofasha ko umwenegihugu ataho umupolisi atahurira n'amafaranga atozwa kw'ibarabara. Utu tuntu duto duto dusigaye, twumvikanye ko tugiye gukora inama turi kumwe n'abo mu gipolisi, abo mu butungane, n'abo mu ma assurance, n'abo n'abajejwe ibindi bisata tuzosanga bifise icyo byobikorako, kugira ngo dushikirize leta ibyo abenegihugu byobafasha, iheze idufashe ibidushirire mu ngiro.